Felly beth yw arwydd y card tam neges y fideo bydd ieuenctid pobl ifanc? Oedd yn bwysig I chi bod cais pobl ifanc yn cael ei gynrychioli? Bendant. Yn wedig, ar ôl y tholiad Brexit, yn wedig, yn peth wnaeth ni trafod yr hyn yn fynd at. Ges i ddim peidlais mewn rhywbeth oedd mor bwysig. Ond yn peth nath yr arwadu arnyn ni yn gwraed, rhaid gan bobl ifanc mwy o lais yn wedig yn Cymru, er mwyn bod yn gallu lleisio'n penderfyniadau a lleisio'n barf. Bendant. Fod ti hefyd, nes ti gwisleisio tal cydraddoldeb i'w neges y fideo ar y cyfan, cydraddoldeb ehangach. Pan mae'n bwysig mae fe yn y ganrif hon y neges yna o gydraddoldeb. Wel, eto, really bwysig yn herio beth sy'n digwydd heddiw gyda pethau fel Trump a'r ffordd mae fe wedi lleisio barn yn gyda pobl o hiliau gwahanol a beth sy'n digwydd yn Manceinion yn herme y ffordd mae pobl yn mynd i drin bobl sy'n falle dilyn crefydd gwahanol. Mae fe'n really bwysig yn ganddyn ni llais yna i sicr rhaid bod cydraddoldeb yn bwysig wrth ymdrin â pob un fath Ond dod, a hefyd, fel oeddet ti'n gweud gynnau nôl, byddwn ni falle, o'n i'n cael y teimlad bod neges fwy difrifol gyda chi blwyddyn yma. Mae'r newyddion mewn ffordd wedi bod yn... Falle difrifol yw'r garan cofio sy'n gwneud, mae'n falle lleia symiol o ran y geiriau yw'r pethau pwysig. Ni wedi gweld yn gorffen o'r falle dawns neu can y cyflwyniad, ond byw ni moyn lenni, achos mae pob un neges wedi bod, mae ganddo fe thema difrifol a pwysig. Byw ni moyn lenni o bod mwy o ffocws ar yr actual neges, ond hefyd mae'r ffaith bod e ar ffurf fideo, mae fe'n neud yn haws i ddarparu a haws i canu ar draws y byd. Ni hefyd yn mynd i ofyn hynna, pa mae bwysig yw e bod ar ffurf fideo fel oedde ti'n gweud, pwysig yn gallu cydeinu'r neges. Yeah. Mae'n rili bwysig achos yn enwedig heddiw, mae gymaint o bobl ifanc yn enwedig yn iwsio Facebook a Twitter a Instagram, Snapchat. Mae fe'n mor bwysig o bobl yn gallu gweld y fideo yn rili hawdd. A y fideo ffordd haws i ddechrau, mae'n edrych yn cymdoi eiliad i rhannu a chi'n cyrraedd mil o bobl mewn i'n clic. So mae fe'n rili bwysig o'r ffyr fideo leddi gweld. Gwyt, diolch bod ewn i ti.